يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Цул тӀехьагӀа вай шийна чухь йола ха, беркате ха я, ШаӀбан бутт ба. Укхунна тӀехьа боагӀа бутт, Дала шийгахь еш йола Ӏамал, моллагӀа цу бетта чухь еш йола солихь Ӏамал беркате яь бола мархий бутт ба. Цу мархий беттага саго кийчам бе болаш, Дала цул хьалха бусалба саг кийчлургволаш, марха кхабарца, солихь Ӏамал хьаярца, ший иман чӀоагӀдарца, Даьлах кхерар тоадарца, ший ди тоадарца, кийчлургволаш, из тоалургволаш Дала беннаб цунна ШаӀбан бутт. МоллагӀа саго цхьа дика Ӏамал хьаеш хилча, цул хьалха Дала цхьа ха лу-кх цунна из тоалургволаш. Из Ӏамал цо йоагӀача беса хьаергйолаш, цхьа ха лу цунна Дала. Е цхьа Ӏамал хьаяйта цунга цхьан хана чухь дий. Масалан, хьажол де саг водаш хилча, хьажол де вахалахь, саго кийчам бу-кх, хӀама Ӏомаду, тоавала хьож, фу де деза, тохк Ӏомаду. Иштта ба ШаӀбан бутт, мархий бетта дӀачувалалахь, цо ший хьал тоадергдолаш, из кийчлургволаш, иштта беннаб ер Дала. Цо укх бетта чухь саг солихь Ӏамал яргахь соввала веза. БидӀаташ укх беттаца хоттаденна, уж дӀаюстар тата деза, бакъда марха кхабар дале, е Къуръан дешар дале, е ламаз дар дале, е сагӀа далар дале, иштта Дала йича дика я аьнна йолаш йола Ӏамал укх бетта чухь дукха е еза бусалба саго. Цаӏ из да. ТӀаккха е ха, е ший ха, вай е зама теркалйича, тӀехьара зама я-кх ер. Е тӀехьара мархий бутт хила тарлу вайна хьатӀабоагӀаш бар. Укх мархий бетта тӀехьа мархий бутт ца хила тарлу. الله أعلم. Цо иштта ваха веза бусалба саг. Тахан Дала дӀадахача шера чухь вайца, цу мархий бетта чухь вайца хиннараш, укх мархий бетта дӀа ца кхача тарлу. Цо Дала хьона нагахьа санна тавфикъ денна дале, укх хана хьо хьакхаьча вале, дукхагӀа дуӀа де деза бусалба саго: хӀай са Даьла, цу мархий бетта чухь дӀачувенна, цу чу солихь Ӏамал яь, иштта мара дӀа ма эцалахь со. Из мархий бутт кхаьба-кхаьба, цу чухь дуккха дикаш даь, тӀаккха мара дӀа ма эцалахь со, аьнна, иштта дуӀа де деза бусалба саго. Из мархий бутт хилалахь, дӀаэцалахь со, аьнна, дуӀа де йиш яц бусалба саго. Е зама, е ха хала яле, фитнаташ дукха даьржа ха яле, хӀаьта бусалба саг цу ханага кхача гӀерта везаш ва, из ха еза езаш ва, из мархий бутт. Цудухьа тӀехьара зама я ер, ва бусалба нах, хӀара вай укх дунен чу дохкаш дола, хӀара ди да бусалба сага тӀехьара ди хила дезаш да. Бусалба саг иштта ваха везаш ва укх дунен чу. Укх дунен чу цо дохкаш дола хӀара ди тӀехьара ди да са аларца ваха везаш ва из. ТӀехьара ди да са аьнна, из уйла йолаш, из вахаш хилча, цун хьал кхыча беса хургдар. Ӏаьса волаш вола саг Ӏосала тӀа дӀалаттаргварий, латтаргва. Зина дечар зина дергдарий, хӀара ди тӀехьара ди да са аьнна, из хеташ волаш, цун дог иштта чӀоагӀденна долаш, из хилча зина дергдарий, дергдар. Къаракъ молчо къаракъ ма дар. Бехк боацаш нах боабечо нах боабергбар. Иллеш ашарашка ладувгӀачар ладувгӀаргдар. Ламаз дита лелачар ламаз дитаргдар, ламаз дӀадоладергдар, ламаз лорадергдар, ламаз ханаш лораергьяр. Бусалба сага, моллагӀча сага фу мотт? Даим ше укх дунен чу вахаргволаш санна. Къематди хьаотталца ше вахаргволаш санна хет, хетац? ХӀаране хет. Къа веннача мотт из, кхоана лергва со аьнна хетац цунна. Кхы дукхагӀа кхы Дала ха лургья сона. ДӀа метта Ӏовижача мара валар шийга кхоачаргдоацаш санна хет сага. Лазар хьокхаденна, лазар кхийтта ший дегӀа. Метта Ӏовижачул тӀехьагӀа ма е валар хьокхалургдац цох, е валар кхоачаргдац цох аьнна мотт. Валаро саг къоастамаш ду. Къона вар, къаьна вар, могаш вар, могаш воацар. Цхьа саг къоастабац. Хьо могаш ва, хьо вутаргва вай, аьнна дӀадодац. Ший Ӏоажал хьаэттача, Ӏоажал хьакхаьчача, Дала теха йолаш йола ха маликул-мовтага дӀа а дахе, укх хана чухь укх сага са эца аьлча, хьо къона вале, хьо къаьна вале, наьна кера чухь воаллаш вале, хьа вахар укх дунен чура дӀадоладенна деце, цу маликул-мовто хьа са эцаргда. Цудухьа иштта да укх дунен чухь цу валарца хоттаденна латта низам. Цудухьа бусалба сага хӀара ди тӀеххьара ди хила деза. Из аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏумарга. ТӀеххьара ди, цо ший хӀара ди укх дунен чу дола, тӀеххьара ди цо лоархӀаргдола васкет даьд: «إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح». Хьо сайранга ваьлча, Ӏуйранга ма хьежалахь, Ӏуйранга кхоачаргвий ховш вац. Иштта Ӏуйранга ваьлча, сайранга ма хьежалахь, кхоачаргвий ховш вац. Ди даккха хьа аьттув боале укх дунен чу, алхьамдулиллахӀ. Бийса яккха. Бийсанна Ӏовижачул тӀехьагӀа юха кхоана Ӏуйранна хьасомаваргвий ховш вац аьнна Ӏовижа веза бусалба саг. ХӀана аьлча, наб ер валар да из. أخو الموت, валара воша ва-кх из, веций? Ӏовижачул тӀехьагӀа хьа дегӀа са дӀакъоаст. Са доахаш вале, валар да аьннад цо. Цо из кхы юхадоагӀаргдий ховш дац, кхы хьасомаваргвий ховш вац, ши бӀарг хьабелабий ховш бац. Сесаг бӀаргагургья йоах сона, дезал бӀаргагургбий йоах сона. ДӀа аз тийша бола, баь болаш бола нах кхы бӀаргагургбий йоах сона. Уж къинтӀера баь вӀалла тӀедаргдий йоах сона. Цох уйла е еза бусалба саго. Ши бӀарг дӀакъайлача тӀаккха хьабелабенна, хувцавала ха хургья йоах сога аьнна. Иштта хила веза бусалба саг. ХӀара ди тӀеххьара ди да. Укх дунен чу таханара ди тӀеххьара ди да вай. Иштта хила деза вай хьал. Укх маьждига чура даар дийлча, ховргда-кх вайна тӀеххьара ди долга, вай тийша долаш вай даар дийлча, вай дӀахо фу дергда? Мича гӀоргда вай? Ӏоасал ютаргйий е ютаргьяц? Цудухьа, бусалба вежарий, Дала вайна ер ШаӀбан бутт, Дала вайна енна ха я ер вай тоалургдолаш. Къаьстта Ӏаьса волчунга йоах вай, вайх хӀаравар Ӏаьса ва. «كل بني آدم خطاء». Адама тӀехье царех хӀаравар Ӏаьса ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Адама дезалхо мел вар Ӏаьса ва. Ӏоасал шийгара гучайоалаш ва. Масала, Ӏа дечул дукхагӀа къинош де тарлу аз. Из Ӏоасал баш-баш. Бакъда вай дерригаш Ӏаьса да. Цу дикагӀвар малув царех? ДикагӀвар тоба деш вар ва. Даим Даьлага верзаш вар ва. Дехке воалаш вар ва. Тоавала хьожаш вар ва. Тоавала гӀерташ вар ва. Из ва. Тахан ШаӀбан бетта чухь ва со, Дала беза баь бутт ба ер, Дала сога тоале аьнна бутт ба ер аьнна, уйла еш вар ва. Тоавала гӀерташ вар ва. Ӏа уйла ца йой, хьо даькъаза ваьннав. Ӏа уйла йой, хьо сол дикагӀа хила тарлу. Аз уйла йой, со хьол дикагӀа хила тарлу. Уйла а еш со тоавала хьожа. Нагахьа санна вай уйла ца йой, вай шаккха цу кӀоагача Ӏочухургда. Цу кӀоагача вай хьарадаккха саг коравоагӀаргвац. Цудухьа тахан укх дунен чу латташ долча аяташкахь уйла е еза вай, Даьла аяташкахь, Даьла белгалонашкахь. Тахан еза хан чухь вай дале, вай гонахьа долаш дола хӀамаш, лаьтта агар, е кхыйола белгалонаш, мух балар, форд корзагӀбалар, доккхий аяташ да-кх уж, доккхий белгалонаш я-кх уж. Аят яхар фуд? АллахӀ волаш хилара тӀанийсвеш белгало я из. Даьла низ тӀанийсвеш, Даьла низ болаш хилар, Даьла низ ма чӀоагӀа ба, хьога уйла еттаргйолаш йола белгалонаш я уж. Тахан из лаьтта агар, землетрясени оал-кх. Йоккха белгало я-кх из, яц? Я. Даьла низ ба-кх из. СубхьаналлахӀ. Даьла эскар да-кх из. Тахан укх дунен чухь адамий эскар, АллахӀа ший эскарга амар дича, лаьттага «تزلزلي» аьлча, «Оагале» аьлча, из эскар Ӏочудода. Адамий эскар хьалхаду. СубхьаналлахӀ. Цу йоккхий белгалонаш я, царгахь уйла ярца саг тоалу, уйла е еза, бусалба вежарий, бусалба нах. Уйла оаш ца йой, тоалургдац шо. Уйла яр, хӀама тохкаш вар, гонахьа ше леладеш дола хӀамашка уйла еш вар мара вац тоалуш вар. Уйла ца еш лелаш вар, из цӀаккха тоалургвац. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, тоа хьанбеннаб уж, тоа бенна, чӀоагӀа бенна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀаулла итта, дӀахьан иттаб уж. Цар хана чухь хинна болаш бола, наха юкъе эздий болаш, наха лоархӀаш болаш хинна къонахий, къурайш наха, мушрик наха хинна, уж тоа бенна дӀахьан иттабац. Цар уйла яц. Акхар уйла еш санна уйла яц цар. Даьла аяташкахь, Даьла низагахь, нийсхонгахь. Цудухьа уж тоа бенна бац. Цудухьа Дала царна из тавфикъ деннадац. Цу Ӏоасало Даьла эгӀазло гучайоаккх. Землетрясени Даьла эгӀазло я. Наводнени Даьла эгӀазло я. Мух балар Даьла эгӀазло я. ДӀа ха йоаккх вай мехка чу догӀаш, Цхьа чӀоагӀа догӀаш, доагӀаш ха йоагӀа. Цу догӀаш къаьстта дӀа ялат хьатӀаэлари. Вай мел дола ялат хьалакдеш ха йоагӀа. ДӀадахачар дукха гаьнаш хьалакйир. Гаьнашца сомаш Ӏолегадир. Вай дика хиларах хинна хӀама да из. Дий из вай дика хиннад аьнна. Дала вай гаьна тӀа мел бола сом Ӏобожабар адам дика хилар да из? Дац. Адам декъаза далар да. ХӀана аьлча, хьона Дала денна долаш дола ниӀмат хьогара дӀадоаккхаргдац, хьо дика вале. Вай декъаза долар бахьан долаш. Нагахьа санна хьа га хьалакхинна яле, хьа фусам хьалакхинна яле, уйла е еза, фу бахьан долаш хьалакхиннай, фу бахьан долаш е Дала е таӀазар дайтад цо, Дала е хало яйтад цо. Уйла е еза. ХӀана аьлча, Ӏа уйла ца йой, кхы а дӀахо цул халагӀдар доагӀаргда хьона. Кхоана цул халагӀдар доагӀаргда хьона, хьал духьал отталургвоацаш, тахан га мара яц. Кхоана фусам юха тарлу хьа. Лом хьона гонахьара нах дӀабовла тарлу. Долаш дийца. Тахан даже цу арахьа из лаьтта агар чӀоагӀа хинна йола моттиг вай, моттигаш вай теркалйича, Ӏеса бола, лийла бола цу мехка нах, шоай гонахьара нах дӀабийлача, субхьаналлахӀ, гӀайгӀане болаш, Даьлага кхайкаш ба-кх уж тахан. Даьлага кхайкаш, хӀай тха Даьла, гӀо де тхона, орцагӀвала. Селхан хала хулаш вар ер, селхан Даьла дагавеха вац цо. Тахан шун гонахьара нах дӀабайлача, уж Дала дӀаийцача, АллахӀ дагавехар укх. Цудухьа из хилалахь, АллахӀ даг лоаттача, дег чу лоаттаве веза бусалба саго. Хьа дезалхо Дала хьогара дӀаэцалахь, АллахӀ хьай дег чу лоаттаве веза. Хьа фусам-нана Дала хьогара дӀаэцалахь, хьа воша, хьа йиша, хьа нана, хьа да дӀаэцалахь, АллахӀ хьай дег чу лоаттаве веза. Уж дӀаийцачул тӀехьагӀа дагавоах вайна АллахӀ. Вохий, вох. Цул хьалха дага хьавеха вац вайна. Уж вайца болча хана цу АллахӀа шукр деш, уж вайна Дала балар, Дала вайна бенна хилара тӀа шукр деш, хьан лелла дац. Из да-кх вай кхоана, Дала вай духьал иттача. Шукр хьан даьд аз хьона, аз хьайна денна ниӀматашта тӀехьа. Хам хьан банзар Ӏа, хам ца бар бахьан долаш аз хьогара из ниӀмат дӀаийцар. Хьогара хьадаьккхар юха. ХӀана аьлча хьо хам бе вац хьо, хам банзар Ӏа, а духьал. Хьо хьай бехке волаш хул из. Цудухьа эгӀазло я-кх из. Ибн Аби Дуньяс дийцад Анас ибн Маликагара: أنه دخل على عائشة هو ورجل آخر. Анаса йоах, ший цхьа са къонахий Ӏайшат йолча дӀачудахар тхо, Ӏайшатага хӀама хатта аьнна. فقال لها الرجل, цу къонахчо хаьттар Ӏайшатага: يا أم المؤمنين, хӀай иман диллача наьха нана, бусалба наьха нана, حدثينا عن الزلزلة. Лаьтта оагадаларах лаьца дувца тхога. Фу бахьан долаш хулаш да из? Землетрясение фу бахьан долаш хулаш я? Тахан дӀайийнай уж, дӀадаьннадий из хӀама? Из лаьтта аьга-аьга сацадий из? Сацадац. Кхоана республика оаге фу дергда вай? Сацадий из? Саца. ХӀанз а тӀехьа деррига дуне эгаш латт-кх. Тахан вай мохк чӀоагӀа мишта ба, устойчивый мишта ба, ер землетрясенес, ер оагабе бац. Укх мехка из лаьтта агар дӀачӀоагӀлой фу дергда вай? Из йоккха декъазло я. Цудухьа кхыча мехкашкахь йолаш йола халонаш, царгахь уйла ярца, укх мехка болаш бола нах тоабала беза, Даьлага берза беза. Тоавеннав со яхар кхы а чӀоагӀа чӀоагӀле веза. Тоавеннав со аьнна Ӏе йиш яц, чӀоагӀле веза, иман чӀоагӀде деза, Даьлах кхерар хьай дег чу совдаккха деза, дин Ӏомаде деза. فقالت عائشة, йоах: إذا استباحوا الزنا. Из хӀама гучадалар, лаьтта оагадалар бахьан фуд? Нах зина хьанал дича, нах зина де болабелча, зина хьанал даь, дӀа мел хьежача, кегий нах латт, ший махьрам йоацаш йолча хийрача кхалсагаца встрече вахав со, сона езаш дог доаха йоӀ я ер яхаш. Кегий нах боацаш боккхий къонахий да тхо яхаш, можимаш Ӏохийца нах лел. Машена чу хайша, наьха кхалнах сигнал еш, яму можимаш йола нах лел. Эхь дийца, яму мож йола бола сага, наьха мехкарашка сигнал етташ лел. Плёнка ела, затонированный машенаца. Кизга Ӏойизача, хьаараваьккхача, яму мож йола. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Из эхь да бусалба сага. وشربوا الخمر, къаракъ мела уж болабелча, корта бохабеш дола хӀама. Вай мехка долаш да-кх, къаракъ мелараш шортта ба, лирикаш тувсараш шортта ба, кхалбараш, маӀа бараш, долаш дийца. وضربوا بالمعازف, илеш, ашараш лекхаш йола уж инструменташ, уж наха юкъе дӀа-хьа яьржачул тӀехьагӀа. Царца Ӏамал е нах болабенначул тӀехьагӀа фатва еза, гитара лакха беза, кӀезига самукъа даккха деза оалий? Из хӀама даьржачул тӀехьагӀа. ДӀа лоалахочун коа тезет да, акхар коа хьоалчагӀа да, цун коа тезет да аьнна, ловзар ца оттадеш, е или ашараш ца доахаш, дагӀа дезаш да тхо. Цу дӀадаьннад вай хьал. Даже вай къаман юкъе хьалха хинна долаш дола гӀулакх, Ӏадат дисадац дукхача нахашка, дукхача наьха фусамашка. ХӀана аьлча, тезеташ хӀара дийнахьа ма дий йоах наха. Фу дергда вай хӀара дийнахьа шиъ-кхоъ саг леш нах бовш латт, ай, са ца къердаш лела веза укх дунен чу йоах. СубхьаналлахӀ. Иззал даькъаза баьннаб цхьабола нах. غار الله عز وجل في سمائه. Сигаленашкахь вола АллахӀ, цун гӀайрат гучайоал хьона йоах Ӏайшата, радияллахӀу Ӏанха. Из Ӏоасал гучаяьлча, нах зина хьанал де болабелча, къаракъ мер болабелча, или ашараш леха болабелча, сигаленашкахь волча АллахӀа гӀайрат, цун ревность гучайоал хьона. АллахӀ эгӀазбода хьона аьнна да-кх из. АллахӀа ший эгӀазло гучаяккха хьона укх лаьтта букъа тӀа. فقال للأرض تزلزلي بهم. ТӀаккха лаьттага оал цо: «Ва лаьтта, уж нах оагабе, уж нах Ӏочубахийта, корзагӀдала». Хьажал, эгӀазло йий, Даьла эгӀазло. Хьа лаьтта, хьа букъа тӀехьа хьаеш я Ӏоасал, корзагӀдала, ва лаьтта, аьле, Дала амар ду лаьттага. А Дала амар дича лаьтта корзагӀдергдий? Дергда. Хьо, со дика ва аьнна, тӀаьна кӀалхарваргвац. Лаьтто Ӏочухьоктаргва хьо. Фусам Ӏочухьоргья хьа, хьа дезал Ӏочухьоргба хьоца, хьона гонахьа мел вола саг Ӏочухьоргва. Хьа эскар Ӏочухьоргда, хьа низо е, хьа герзо е, е хьа ахчо е, цхьанна хӀамо пайда бергбац. Ӏа кӀал землетрясенен духьал е зданеш чӀоагӀа яьй оаха, Ӏочухьоргйоацаш беса. КӀал хӀамаш йиккхай оаха, Ӏа оале, лаьтта оагаденначул тӀехьагӀа мел лела йола хӀама дом хьа а хинна дӀайига. Иштта ба Даьла низ, иштта ба Даьла низ. А са лоравала аьттув хургба яхаш хьо вале, хьо Ӏоасал виташ веце, лоравала аьттув хургбац. Цхьанна сага лоравала аьттув хургбац. Цхьа саг кӀалхарваргвац. Даьлага вийрзар мара кӀалхарваргвац. Тоавала хьожаш вар мара кӀалхарваргвац. Зина дитар мара кӀалхарваргвац. Лийриг, къаракъ дитар мара кӀалхарваргвац. Или ашараш. Бехк боацаш бола нах боабераш. Из Ӏамал йитар мара кӀалхарваргвац. ХӀама тоаде гӀертараш, уж ба кӀалхарбаргба. Йихи-бусараш даькъаза бовргба. ХӀама тоаде гӀертараш, из кӀезига бенначул тӀехьагӀа массавар даькъаза варгва. Цхьа саг кӀалхарваргвац. فإن تابوا ونزعوا, нагахьа санна цар тоба дой, из Ӏоасал цар юте, уж Даьлага берзе. وإلا هدمها عليهم, нагахьа санна уж Даьлага берзе, Дала кӀалхарбоахаргба уж, уж Даьлага ца берзе, Дала хьалакбергба уж. Из лаьтта Ӏотеха, из лаьтта даьтта-даьтта Ӏочубохийтаргба уж. قال: يا أم المؤمنين, йоах дӀахо, أعذابا لهم, ва бусалба наьха нана, царна Ӏазап долаш дий из? Даьлагара Ӏазап дий из? قالت: بلى, да, йоах Ӏайшата. موعظة ورحمة للمؤمنين ونكالا وعذابا وسخطا على الكافرين. Даьлаца иман диллача бусалба наха, Даьла цаӀ веш волча бусалба наха, ламаз деш болча бусалба наха, Даьла хьехавеш болча бусалба наха, сагӀаш телаш, марха кхоабаш, Къуръанаца багӀаш болча бусалба наха, дикачунца амар деш, вочох нахьи деш лелаш болча бусалба наха къахетам ба из, царна хьехам ба цунгахь. Къахетам ба, хьехам ба. ХӀана аьлча, моллагӀа ший гонахьа цхьа хало бӀаргайча, хало гучаяьлча, бусалба саго уйла ю: «СубхьаналлахӀ, тоавала веза. Фу дар хьогӀ аз? Мичахьа Ӏолежар хьогӀ со? Мичахьа гӀалат ваьлар хьогӀ со?» Уйла ю цо. ДӀа вар гӀалат ваьннав, цудухьа да ер Ӏазап аьнна оал цо. Эггара хьалха шийгахьа уйла ю цо. Со бахьан долаш хала тарлу-кх ер. Со тоавала везаш ва-кх аьнна уйла ю цо. Цунна хьехам ба из, йоах цудухьа Ӏайшата. Иштта Даьлаца иман дилла бола бусалба нах, уж нагахьа санна, из лаьтта оагаденна, Ӏоасал сол дукха совъяьнначул тӀехьагӀа, лаьтта оагаденна нагахьа санна, уж цу Даьла моастагӀашца цхьана Ӏочуболхе цу лаьтта кӀал, царна къахетам ба из. ХӀана аьлча, лаьтта кӀал Ӏочуваха венна волаш вола саг, цу лаьтто тоӀаваь венна волаш вола саг, шахӀид даржах цхьа дарж хургда цун. ЗӀамагӀа дола шухӀадаий даржаш да-кх, цун даржах цхьа дарж хургда, хало лаалуш веннав из. ونكالا وعذابا وسخطا على الكافرين. Бакъда кераста наха Даьлагара Ӏазап да хьона из, Даьлагара эгӀазло я хьона из. Иштта да-кх. Землетрясенеца хоттаденна хӀама. فقال أنس, из йоах тӀаккха: ما سمعت حديثا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أشد فرحا به مني بهذا الحديث. Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, хьадис хезачул тӀехьагӀа, укх хьадисал чӀоагӀагӀа со гӀадвугаш, со гӀадваха волаш дола хьадис, къамаьл хеза ма хезанзар сона, йоах Анас. ХӀана? ХӀана аьлча, бусалба саг, Даьлаца иман дилла саг, из тоавалац цӀерца чӀоагӀа, бусалба нах тоабелча, из лаьтта оагаргдац. ЦаӀ из. ШоллагӀа дар, нагахьа санна из Даьла цаӀ веш волаш, Дала яхар деш волаш, нагахьа санна цу лаьтта из Ӏочувихьа вале, цу лаьтта из хьалхаваь вале, е из хало цунга кхаьча яле, из даькъала хургва, из хьалхаргвац. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: ويبعثون على نياتهم, аьннад. Царех хӀаравар шоай нигаташка хьежжа Дала духьал оттаргва, Дала гӀовттабергба уж. Нагахьа санна хьо даькъала хинна вале, даькъаза баьнна нахаца нагахьа санна хьо дӀакхалха вале, цар санна хьукам хургдац хьа. Кхоана Далла духьал эттача даькъала волаш духьал оттаргва хьо, уж даькъаза болба. Цудухьа дӀа КаӀбат йохае аьнна арадаьнна эскар, во Ӏамал ма йий цар ечар, КаӀбат йохае арадаьнна эскар. Бусалба наьха къиблат, бусалба наьха маьждиг дохаде аьнна, Даьла цӀа дохаде аьнна арадаьнна эскар, из эскар лаьтта Ӏочухьоргда йоах, лаьтта. Дала амар дергда цунга. Са цӀа дохаде арадаьнна эскар, хьай лаьтта Ӏочухьо из эскар, хьалхаде из эскар. ТӀаккха царца Ӏайшата йоах, царца арабаьнна нах хургба йоах, валлахӀи, царех боацаш. Иштта наькъа ер болхаш царех хьакхийтта хуле, базаре арабаьнна, е дӀа шоай, масала, Макке болхаш хургба, хьажол де арабаьнна, баш-баш нах хургба. ХӀа, уж царца цу лаьтта Ӏочухьоргба, цу лаьтта хьалхабергба аьлча, бергба. Из Ӏазап массанена кхоачаргда цаьрга. Бакъда царех хӀаравар, ويبعثون على نياتهم, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шоай нигаташка хьежжа Дала гӀовттабергба уж. Нигаташка хьежжа Далла духьал кхетаргба уж. Иштта йоах цу лаьтта агарца хоттаденна долаш дола хӀама. ТӀаккха салафаш чӀоагӀа кхераш хиннаб, валлахӀи, уж Ӏазапаш, е уж халонаш наха юкъе гучайийначул тӀехьагӀа чӀоагӀа кхераш хиннаб уж. Даьлага хьасталуш хиннаб уж. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, моллагӀа Даьла аят, Даьла белгало шоана бӀаргайча, Даьлага товжалаш аьнна васкет даьд. Даьлага товжалаш, тоалелаш, дуӀа делаш, Даьлагара гешт дар дехалаш. ДуӀа де, бусалба нах, Даьлагара гешт дар деха: أستغفر الله وأتوب إليك. ХӀай са Даьла, хьогара гешт дар лох аз, хьогара гешт дар дех аз. Хьоца тоба ду аз, тоба делахь. ЦӀенвелахь со, тоавелахь со. Ӏа аьлча, хьо кӀалхарваргва хьо. Хьо кӀалхарвоаккх, бусалба нах кӀалхарбоаккх. Иштта да, бусалба вежарий. ТӀаккха вай вай дезал лорабе беза, вайна гонахьара нах лорабе беза. Цудухьа тӀехьара зама вай керта хӀана доагӀа тӀехьара зама? ХӀана аьлча, ер тӀехьара зама бусалба наха дукха хьехае езар, дукха ювца еза, белгалонаш ювца еза. Даджал, минбараш тӀара имамаш Даджал вувцар витача хана гучаваргва йоах. Даджал вувцар минбараш тӀара имамаш витаргва, цу хана гучаваргва шоана из. Наха из вицвеннача хана. Цу белгалонаш ювца еза, ва бусалба вежарий. Кхоана вай даькъаза доахаргдоацаш. Кхоана Махьди гучавала тарлу. Кхоана кхыйола белгалонаш гучайовла тарлу. Дукха белгалонаш гучайийнай, наха уйла ел дукха белгалонаш гучайийнай. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоам мел баь долаш дола хӀама гучадоалаш латт. Ди мел доаллар гучадоалаш латт. Цудухьа дезал лорабе беза, хьайна гонахьара нах лорабе беза. Дала Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا, йоах. Ер аят вайна дукхаза хезад. Ва иман дилла нах, шоай дегӀамаш, шоай дезал жожагӀатен цӀерах лорабе, йоах Дала. Шоай дегӀамаш, шоай дезал. Хьай дегӀ лораде Ӏасалах, ширкалах, керасталах, бидӀатах, Ӏасалах, дарах хьай дегӀ лораде. Къаракъ маларах хьай дегӀ лораде. Бехк боацаш вола сага гӀийбат дарах, е бехк боацаш вола саг верах. Хьай дегӀ лораде, хьай дегӀ кӀалхардаккха, цул тӀехьагӀа хьай дезал лорабе. Сесаг лорае. Хьай мехкарий лорабе. وقودها الناس والحجارة, жожагӀатен цӀи. ЦӀи дий, хьалъюзаш хила фу да вай? А вай цӀагӀа латташ йола пишки, газаца йоацаш яр. ДагӀаш дӀатӀакхувсаш, хьалотте-кх вай, лоттац, лоттаю. А дагӀаш дӀа ца тесача, йоагарг мишта я из, йоагарг яц. Цу кӀалхара дагӀаш даьга даьлча, дӀатаса дезий хьа? Деза. Иштта я къартой, адам дӀачутувсаш, из цӀи йоагайий, иштта йоагайий йолаш я из. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. ЖожагӀатен дахча. ЖожагӀатен дахча да аьнна, хьайх алар дезаргдий хьона? ЖожагӀатен дахча да хьо, кхоана дӀачудасса дезаш. СубхьаналлахӀ, чӀоагӀа хала хӀама да из. Бусалба сага чӀоагӀа хала хӀама да из. Кхоана цу жожагӀате со дӀачутасса Дала сох из цӀи хьалъюзаргйолаш йий хьогӀ аьнна, бусалба саго уйла ел чӀоагӀа хала хӀама да из. Цу уж къартой жӀаргаш да-кх уж. Иштта адам дӀачутассарца из жожагӀатен цӀи хьаллоаттаргья Дала. Царца йоагайий из. عليها ملائكة غلاظ شداد. Цу жожагӀате цӀи лораеш, жожагӀате лораеш, шога долаш дола, бирса долаш дола малейкаш латт шоана, йоах. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Дала шоайга деш долча амара Ӏаьса дац шоана уж. Дала шоайга хьаде аьннар, укх сага таӀазар де аьлча, ай, ма делахь сона таӀазар. Ма делахь, хьох къахийта Ӏаддац, юхакхетаргдац хьо малейк, масала. Хьона таӀазар де аьлча. Е хьо, хьога таро я аьнна, аз ахча лургда хьона, е аз цхьа хӀама, цхьа гӀулакх дергда хьона, Ӏа аьннад аьнна, кӀалхарваргвац хьо. ХӀана аьлча, Дала амар даьчул тӀехьагӀа малейко хьона де дезаш дола таӀазар дергда. КӀалхарваргвац. Тахан хьона цхьаннахьа хьона таӀазар де дегӀача, е набахте чуволла аьнна, хьожадаьд хьо. Хьо кӀалхарвала тарлу хьо. Ахча дӀачуденна дале, е связаш тӀагӀолла дале. Бакъда цу дийнахьа кӀалхарваргвац, цу набахтера кӀалхарваргвац. Дала хьох къахетам ца бой. Цудухьа Дала шоайга даь долаш дола амар, амар кхоачашдеш, цу амара Ӏаьса боацаш, цу амара Ӏаьса доацаш латт малейкаш. ДӀахо йоах Дала: иман дилла нахага шоай дезал, шоай дегӀ-м, шоай дезал лорабе аьнначул тӀехьагӀа: يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم, йоах. Ва керастал даьраш, тахан бехказа ма довла. Кхоана къематдийнахьа керастал даьраш бехказа болба. ХӀай тха Даьла, ай иштта даьдар, укх наха тувладаьдар тхо, укх наха тӀехьа даьннадар тхо. Акхар Ӏехадар тхо, акхар хьалакдар тхо, укх иблисо хьалакдар тхо. Иблисо аргдар: СубхьаналлахӀ, дӀадувла, дӀадувла, со цӀена да шух. Шо сол чӀоагӀа даькъаза даьнна ма дарий дунен чу долча хана. Иблис кӀалхардаргда: со Даьлах кхер, аргда иблисо, субхьаналлахӀ, цу дийнахьа. Со Даьлах кхер, доккха хӀама деций? А хьо цунна тӀехьаваьнна дӀавахар, хьо хьайга фу де еза ховш латтаргва. Доккха хӀама деций? Хьо хьалхабаьнна лелаш бола Даьла моастагӀий бий? Хьо использовать веш? Хьога бӀеха мел дола хӀама хьадайташ лелаш бола Даьла моастагӀий бий? ШайтӀаш дий? Цар кхоана къематдийнахьа аргда-кх: тхо Даьлах кхер, тхо цӀена да хьох. ТӀаккха укх дунен чу тӀа оал-кх алц, тхьа нах тувлабаь, нах Ӏехабеш, нах использовать беш лелаш бола Даьла моастагӀий оал. ДӀадувла, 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 оаха мишта оал укх нахага ер де аьнна, тхо-м Даьлах кхер. Ай, оаха ала йиш йолаш хӀама дац. Цудухьа иштта Ӏовдала нах царна тӀехьа баьза дӀаболх, иштта хьалакхул. Укх дунен чу хул, ахарта ден чу хул. Ӏоэтте нахага, е нах бита беза оаш, оал хьалхаваьнна лелаш волча цхьа Даьла моастагӀчо. ТӀаккха хьо цу Даьла моастагӀа дӀатӀавахача, е нах, е саг бита веза яхаш лел, а укхунга Ӏа аьлча, аз мишта оал, из мо дола хӀама оал укхо. ТӀаккха е нах использовать бац, е нах хьалакбеш воаллац, цу наха уйла ела хӀама дар из. Цудухьа керастал даьчарга йоах: لا تعتذروا اليوم, тахан бехказа ма довла. إنما تجزون ما كنتم تعملون. Тахан оаш хьаяьча Ӏамалга хьежжа мара бекхам хургбац шоана. Шоана Дала зулам дергдац. Оаш хьаяь Ӏамал, оаш хьадаь керастала духьал бекхам ба ер. Е Ӏазап, е таӀазар оаш хьаяьча Ӏамала совгӀа дац шоана. Керастал дар, е дар, е цӀи я-кх, е таӀазар да-кх, е Ӏазап да-кх. СубхьаналлахӀ. Иштта йоах Дала. ТӀаккха хьажал, ер аят эггара хьалха иман дилла нах хьоахабир Дала, цул тӀехьагӀа кераста нах хьоахабир. Иман диллача наха фу аьлар Дала? Ва иман дилла нах, ва бусалба нах, йоах Дала. Шоай дегӀамаш, шоай дезал кӀалхарбаха, йоах. Оаш кӀалхар ца боахе, шо кераста хуле, кхоана къематдийнахьа бехказа довла, кӀалхардовла никъ хургбац шоана, аьлар да-кх. Шо даькъаза довле, хьа дезал Ӏа дӀахеце, уж даькъаза боле, кхоана бехказа вала, е кӀалхарвала, е уж кӀалхарбаха никъ хургбац. Хьа дезал нагахьа санна керастала тӀа дӀакхалха вале, из кӀалхарвоаккхаргвац. Пайхамарашта шоай дезал кӀалхарбаха магадац. Е шоай дай-ноаной кӀалхарбаха магадац. Хьона тем более могаргдац. Хьона, сона, цхьан сага могаргдац. Хьай дегӀ хьона кӀалхардаккха моге, алхьамдулиллахӀ яхаш ваха веза. Иштта да кхоана къематдийнахьа хургдола хӀама. Бакъда тахан укх дунен чухьа бахьанаш де дезаш вай хӀаравар, вай дегӀамаш, вай дезал кӀалхарбоахаргболаш. Вай вежарий, вай дай-ноаной, вай гонахьа, вай гаргара нах, бусалба вежарий, валлахӀи бусалба боацаш бола кераста нах тӀехьа, уж даькъала хургболаш, уж кӀалхарбаргболаш, Даьла Ӏазапах къахьегаш вай хӀаравар. Из пайхамара никъ ба, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара вайга даь васкет да. Иштта йоах Дала, цу дӀа Мухьаммад, Салихь аль-Мунаджид яха, СаӀуди мехка Ӏалам саг ва. Воккха беркате Ӏалам саг ва, дукха бусалба наха, бусалба наьха уммата пайда баь, дукха пайда боаржабаь Ӏалам саг ва, СаӀуди мехка. Дика мел волаш вола саг набахте ма валий цар. Набахте чувелла, дика дар доаржадар бахьан долаш. Дика бараш, иштта кхы таханара низам, иштта кхы. Дика дар доаржадеш вар дӀаваккха веза. Или уж ашараш лекхараш, царна свобода дӀале еза. Зина доаржадераш свобода дӀале еза. Из йоах цо. Зина ма де ала нахага, зина ма доаржаде вай мехка. Е хьарам, е Дала сий даь, Дала еза йола хьарам лораде ер. БӀеха хӀама чу ма даккха укх чу. Ай, вай кхалнах эхь ма баккха, вай кхалнаха тӀера гӀирс Ӏо ма баккха. Вай дезал хьалак ма хилийта. Вай яхача даггара лирикашта хьалак хулаш латт, вай дезал хьалак ма бе, дезал лорабе ераш. Вай кегий нах, вай вежарий, вай йижарий. Из къамаьл дӀадаьд аьнна, из къамаьл ма де. Хьалак хулар хьалак хилийта. Даькъаза валар даькъаза валийта. Хьо хьайга да, ламаз мишта де деза, марха мишта кхаба деза, Къуръан мишта де деза, мишта деша деза яхаш дӀалатт. Иштта хьо латт хӀама яхача. Ну, ер хьалак ма хилийта, е кӀалхарваккха веза вай, е даькъаза ваккха йиш яц, е кхалсаг иштта эйла юкъе ма лелийта Ӏа аьлча, из дезац. Из яхаш вар набахте чу. ВаллахӀи, цийсара интернета чу видеоролик, цу набахте боахкаш бола боккхий Ӏаламнах бӀаргабайначул тӀехьагӀа, бусалба сага дог чӀехкал дезал дукха, дукха Ӏаламнах боахк набахте, субхьаналлахӀ. Боккхий Ӏаламнах, деррига дунен чу цӀихеза, дика дар мара наха юкъе доаржадаь доацаш, цар жайнашкахь, цар хьехамашкахь. Дика дар, ва нах, тоале, дика хила, Даьла цаӀ ве, зулам ма де, бехк боацаш нах ма боабе, шоай дегӀамаш хьалак ма де, шоай дегӀамаш жожагӀатен цӀерах кӀалхардаха яхаш бола нах набахте боахк. Дезал, е нах хьалакбе беза вай, е нах берзан баха беза вай, вайна дезац ер къаьнара ислам. Вай 21 веке дах, вайна пример Европе, вайна пример Америке, цу мехка лелаш бола маӀача нахаца эйла юкъе лелаш бола маӀа нах пример я вайна. Кхалнахаца эйла юкъе лела кхалнах пример я, яхаш бола нах, царна бӀарахьежа деза вай. Уж цивилизованни нах ба. Цар яхар де деза вай. Яхаш, дика мел болаш бола нах хьалакбеш латт. Цудухьа иштта низам да цу мехка доаллар. Дала ше маьрша болаш арабоахалба уж Ӏаламнах, АллахӀа ше зулам даь шийна набахте мел воаллаш вола бусалба саг, маӀа вар, кхал вар, укх деррига дунен чухь Дала ше маьрша волаш, цу зуламхой зуламах кӀалхарваьккха волаш аравоаккхалва из. АллахӀа ше дика дар доаржадараш совбоахалба вайна юкъе. Цу Ӏалам сага йоах: «أدرك أهلك قبل أن يحترقوا». Ва бусалба саг, йоах, хьай дезал лорабелахь, йоах, уж багалахь. Уж багалахь, уж хьалакхаллахь, жожагӀатен цӀерах уж боагабаллахь, хьай дезал лорабелахь, йоах. Цу дезала тӀа а кхаьчий, уж кӀалхарбахалахь. Вот хьай цӀагӀа чугӀолахь яхар да из. Чу а ваха хьай цӀагӀа фу доал хьажалахь. Хьай кхалнах кӀалхарбахалахь. Хьай фусам-нана, хьай сесаг кӀалхаръяккхалахь. Къонгаш, дезал, нана, да кӀалхарбахалахь уж. ХӀана аьлча кхоана жожагӀате, субхьаналлахӀ, хала хургдий цу бусалба сага, кхоана жожагӀате цӀера чухь Дала хьона цу жожагӀатен цӀерах кӀалхарвала тавфикъ лой, кхоана цу жожагӀате цӀера чу дӀачухьежа, Кхоана хьа йоӀ, хьа воӀ, хьа нана цу чухь нийсбелча хала хургдий хьона? Тахан малагӀа бахьан да уж кӀалхарбахалда? Тахан хьа нанас хьо човхаваьчул тӀехьагӀа, цкъа човхаваьв хьо цо. Дин кхетац цо, дин кхетам бац. Бахьан даьдий Ӏа? Цхьаькха из бахьан даьдий Ӏа, из кӀалхарйоаккхаргйолаш, из тоаергйолаш? Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьийха дола бахьанаш даьдий Ӏа? Из кӀалхаръяккха хьежа вий хьо? Хьай дезал кӀалхарбаха хьежа вий хьо? Кхоана цу жожагӀате цӀера чу хьо дӀачухьежача, хьа нана йоагаш я хьона цу жожагӀате цӀера чу, хала хургдий хьона? Да воагаш ва хьона. Хьа дезалхо воагаш ва хьона. Кхоана хала хургдий хьона, субхьаналлахӀ. Тахан укх дунен чухь из хьа гаргара саг кӀалвисача, укх дунен чухь гонахьа мел волаш вола саг орцагӀ ма воаккхий Ӏа. Тахан укх дунен чухь кхоана жожагӀате цӀерах из кӀалхарвоаккхаргволаш, гонахьа мел волаш вола саг, гонахьа мел долаш дола бахьан корзагӀа хӀана даккхац Ӏа? ОрцагӀа хӀана воалац хьо, кӀалхар хӀана боахац Ӏа? ВаллахӀи, тахан укх дунен чухь вай из къамаьл атта къоабалдой, Кхоана хала хургда хьона из. ВаллахӀи, кхоана хала хургда из. Хьа цӀагӀара саг цу жожагӀатен цӀера чу вагар яхар хала хӀама да из. АллахӀа ше лораболба вай гаргара нах, вай дегӀамаш Дала лорадолба. Хала хӀама да из. Атта хӀама дац жожагӀатен цӀи яхар. Дала ше укх дунен чухь вайга моллагӀа кхоачаш долаш дола таӀазар, Ӏазап, цу хӀаман тӀа сабаре долаш, динах дийха доацаш, дина тӀа долаш, бусалба дино вайна хьийха гӀулакх лорадеш долаш дӀалатта тавфикъ лолда вайна. АллахӀа ше е дин дӀакхайкадара тӀехьа юха ма доахалда вай. Укх дина тӀехьа вайна Дала бӀаргагойташ йола халонаш, цу халонаш юха ма тохалда вай. Е нах кӀалхарбахара тӀехьа къахьега Дала тавфикъ лолда вайна. Дала ше уж кӀалхарбаха, цар дӀаэца болаш бола хьехам, цар дӀаэца йолаш йола Ӏамал хьае, цар дегамаш хьадела Дала тавфикъ лолда вайна. Дала бахьанаш долда вайх. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا صلوا على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Иштта, дийшан, тахан укх дунен чу йола халонаш, тахан укх дунен чу вайна бӀаргагуш дола хӀамаш, бусалба нах, е ШаӀбан бутт тоацалуш дӀа ма бахийтар. Вай хьалаш тоаде хьажа, е вай мохк кхоана ер декъаза боале, хала хургда вайна. ВаллахӀи, кхалвар, маӀавар велхаш ваха веза ма вай. Даьлагара дехаш, Даьлагара вай мохк бехаш, таханне Даьла деза вай. Вай къинош дагадеха, вай Ӏоасал дагайоаха. Таханне из жожагӀатен цӀи дагайоаха, цу жожагӀатен цӀерах кхераденна Даьла деза вай. СубхьаналлахӀ. Ма чӀоагӀа кхераш хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ший даькъала хургволга ховшшехь, хӀаьта жожагӀатен цӀерах кхераш хиннав из. Вай хӀаравар, тахан е къамаьл хьадеш вола со а эхь, се ва эггара хьалха вувцар. Цу жожагӀатен цӀерах кӀалхарваьннача санна хет сона. СубхьаналлахӀ. Иззал чӀоагӀа шайтӀо Ӏехадаьд вай. Декъаза варгвий хьогӀ со, хьалаквергвий хьогӀ со, валгвергвий хьогӀ со цу цӀеро, цу чу гӀоргвий хьогӀ со, яхаш йола уйла вай дегамашкара дӀаараяьннай. Из уйла дӀаараяьннача хана вай декъаза дургда. Цудухьа бутаб вай гунахь лелаш бола нах, вай гаргара нах, вай кхоачара нах, берзан баьнна кхалнах дӀахийцаб вай. БӀеха долаш дола хӀама дӀамаьждаьлийтад вай. ЖожагӀатен цӀи вай ницалар бахьан долаш. Тахан укх дунен чу йолаш йола хало цул лакхагӀа вай оттаяр бахьан долаш. Нагахьа санна жожагӀатен цӀи дагайоаха, тахан цу дийнахьа хургйолаш йола хало дагайоаха, укх дунен чура хало дий, цу халоно аттагӀа вайна. Укх дунен чу хало цхьаккха хургьяц, кхоана къематдийнахьа хало даим. Из Ӏа хьалтетташ хуле, из хьона дагайоахаш хуле. Цу Дала йоах Къуръан чу: «قد أفلح من تزكى», декъала хиннав хьона ший хӀама тоадаьр, ший дегӀ, ший ди, ший Ӏакъидат тоадаьр, ший гӀулакх тоадаьр декъала хиннав хьона, ший нах тоабаьр декъала хиннав хьона, ший гаргара нах, ший дезал лорабаьр декъала хиннав хьона. «وذكر اسم ربك فصلى». Иштта Даьла хьехавеш хиннар, ламаз даьр, из декъала хиннав хьона. Цудухьа, бусалба вежарий, уж дезал лорабелаш, валлахӀи, чӀоагӀа тахан хьалакхулаш латт шоана вай дезал. Хьалакхулаш латт. Хьона хьай дезалхо бӀарга ца гой, тахан форма тӀаювхе, форма тӀа ца ювхе, динца бараш, динца боацараш, бӀарга ма гой хӀама хьо дӀаараваьлча. Наха юкъе хьалакхиннача обществе дукхагӀа динца болаш болча наха юкъе лела хьожа хьо. ДукхагӀа хьай дӀа жай дешаш, цхьана ара ца воалаш вагӀа хьожа хьо. ВаллахӀи, хьо дӀаараваьлча, дог ма лаца хьа укх нахах. Цул чӀоагӀа ер нах хьалакхинна хиларах. Ераш декъаза баьнна хиларах. Вай кхалнаха дог ма лаца хьа. Кхалсаг, ерзан яьнна лелаш йола кхал, валлахӀи, цох къахеташ дий. Тахан цо шийна хьатӀехьаш йола декъазло, цо ший цӀагӀарча наха хьатӀехьаш йола декъазло. Дагайоахий дий, субхьаналлахӀ. Ва мишта тоадергдар хьогӀ ер хӀама? Мишта кхетам чу йоалаергьяр хьогӀ ер саг? Хийла нах ба-кх вайна, Ӏа цӀагӀарчар де аьлча, цхьаккха хӀама ца хулаш. Из дай-ноаной сагот боацаш. Тахан дай-ноаной ба-кх вайна, бусалба динца хьо хилар деза, Ӏа зина дой мегаргва хьо, мегаргья хьо. Ӏа къаракъ моле мегаргва хьо. Ӏа керастал дой мегаргва хьо. Динца ма хила. Яхаш нах ба-кх вайна, субхьаналлахӀ. Из йоккха декъазало я. Уж даьй-ноаной хьалхашкахилар да. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «إن الله سائل كل راع عما استرعاه», йоах. АллахӀ хӀара Ӏу волаш вола саг, наха тӀаэтта волаш вола сагага, тӀаэтта волаш дола хӀама, ший Ӏул хоаттаргдолаш ва. «أحفظ ذلك أم ضيعه؟» Цо из Ӏул доадаьд е лорадаьд аьнна хоаттаргда цунга. «حتى يسأل الرجل عن أهل بيته». Къонахчунга ший дезал хоаттаргба, йоах. Къонахчунга ший дезал хоаттаргба. ЦӀагӀа лелаш вола хьа воӀ, хьа йоӀ хоаттаргьяц сога, хоаттаргвац сога аьле ма Ӏелахь, хьога хоаттаргба хьона уж. Хьога хоаттаргба, сога хоаттаргба, вай массанега хоаттаргба. Цу кхыча хьадисагахь Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع، كلكم مسؤول», йоах. Шух хӀаравар Ӏу ва, хоаттаргволаш ва, шийгара спрос хьаехаргйолаш ва, Далла духьал оттаргволаш ва, Дала шийгара фу дир Ӏа, лорабарий Ӏа ераш, кӀалхарбаьхарий Ӏа ераш аьнна, хоаттаргва-кх, хоаттаргда-кх цунга. Хоаттаргда-кх. Цу дийнахьа хьа маьженаш къамаьл дӀадергда хьона. Хьа маьженаш бакъ къамаьл дӀадергда хьона. Лорабе хьажар со яхаш Ӏа бувцаш бола оапаш бий цу дийнахьа. Укх дунен чу Ӏа бувцаш бола оапаш цу дийнахьа чакхбаргбац хьона. ХӀана аьлча хьа мотт бакълувргба, хьа кулгаш къамаьл дӀадергда, хьа когаш къамаьл дӀадергда, хьа бӀаргашца къамаьл дӀадергда. Иштта да цу дийнахьа дола хьал. Имамага ший раӀийят хоаттаргья, йоах. Наха тӀаоттаваь волаш вола паччахьага ший нах хоаттаргба, тӀаэтта волаш бола нах, ший доал деш болаш бола нах хоаттаргба цунга. Фу дир Ӏа, лорабарий Ӏа уж? Царна зулам дайтарий Ӏа, цар ди лорадарий Ӏа? Е цар ди доадайтар Ӏа? Кхоана къематдийнахьа нагахьа санна цо цар ди лорадаь деце, из царга хьажа веце, цо цар бокъо лораяь еце, кхоана къематдийнахьа декъаза варгва из. Иштта маӀача сагага ший дезал хоаттаргба аьнна аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхалсагага ший цӀагӀара фусам даь, ший цӀагӀара, ший маьр цӀа хоаттаргда аьнна аьннад. Лай волаш волча сагага тӀехьа аьла вий цунна тӀалатташ вола, цунна рузкъа хоаттаргда, йоах, кхоана къематдийнахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀеххьара из хьадис чакхдоалаш Пайхамаро йоах, юха кердадоах: «كلكم راع وكلكم مسؤول». Шух хӀаравар Ӏу шоана, шуга хоаттаргда шоана, хӀаранега хоаттаргда шоана. Вай дицлургдоацаш, вайга хӀаранега хоаттаргда шоана. Сога хоаттаргда, хьога хоаттаргда, ва Муслим яхаш деш ва со хӀара дийнахьа. Хьога хоаттаргба хьа цӀагӀа лелаш бола кхалнах. Хьога хоаттаргба хьа цӀагӀа лелаш бола дезал. Хьога хоаттаргба хьона гонахьа лелаш бола нах. Тоабе хьажарий хьо уж, лорабе хьажарий хьо уж аьнна. Хоаттаргбац яхар бакъ дац. Иштта хоам баьб Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Пайхамаро кхалнаха васкет деш хиннад хьехам баьчул тӀехьагӀа. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа, е Ӏийдул-фитр дар, е Ӏийдул-Адхьа дар, цу дийнахьа ламаз даь, хутӀбат дийша, ваьнначул тӀехьагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхалнахага васкет дир: «Ва кхалнах, хьехам бир цо царна, Даьлах кхералаш, даим шоай дег чу Даьла оттавелаш, шоай ди лораделаш, шоай маьра хьакъ лораделаш, шоай дезал лорабелаш», аьнна васкет дир. «Ва кхалнах, сагӀа лелаш», аьнна васкет дир Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхалнах бита бац. Ший бараш, наьха бараш, царга васкет деш хиннав. Иштта ший волча нах баьккхача, маӀача нахага васкет деш хиннад: «Ва маӀа нах, ва къонахий, шоай кхалнахага васкет делаш, шоай кхалнах лорабелаш, шоай кхалнах декъаза ма бахалаш, цар ди лораделаш». Тахан вай уж дагӀараш чу а дахе, вай хӀаравар чу а вахе, ший кхалсагага, хьай кхалсагага: «Ва са сесаг, ди лорадеш йий хьо? ТӀабуха гӀирс лорабеш йий хьо? Е вай дезал динца кхебеш йий хьо?» аьнна, васкет дай Ӏа цунга. Васкет де декхар ва хьо. Васкет де дезаш ва хьо. Нагахьа санна Ӏа чу вахачул тӀехьагӀа цунга васкет де деце, сесаг декъаза йоаккхаш ва хьо. Цу сесага мара вац хьо. Мара ва цу сесага ди лорадеш вар. Цу сесага гӀулакх лорадеш вар. Цун хьакъ дӀалуш вар. Из ва мара. Вац цун ди кӀалдуташ вар. Из цун моастагӀа ва. Из цун моастагӀа ва. Цо из хьалакхеш латт, цо из йоаеш латт. Цудухьа тахан ерзанна аьнна хьа цӀагӀара кхалсаг арайоле, хьо цунга: «Мишта арайолий хьо са цӀагӀара? Кхы са цӀагӀара араергьяц хьо, аз кегъергья хьо», хьо оалаш веце, хьо сагота вац. Кхоана къематдийнахьа из хьа йоӀ хила из, е сесаг хила из, кхоана жожагӀатен цӀер чу из чуйоде, цу чу хьона из бӀаргагургьяле, сагота вац хьо, субхьаналлахӀ. Сагота хилча, тахан иштта арайолийтаргьяр аз, лораергьяр аз. АллахӀа ше уж дезал лорабе тавфикъ лолда вайна. Дала ше вай дезар, вай гаргара нах, цар дегамаш тоадолда. Дала ше Даькъала болба уж. Даьлаца иман дилла нах, Даьла цаӀ ваь болаш бола нах, шоай дезалга васкет даь, дикачунца васкет даь болаш бола нах, цар дезал кхоана къематдийнахьа царна тӀехьа боазаргба, царца дӀакхебергба, йоах Дала. Царех дӀатохаргба, кхоана къематде ялсмален чу цхьана хургба уж. АллахӀа ше вай дезал, вай истий, вай къонгаш, вай мехкарий, вай вежарий, вай йижарий, вай дай-ноаной кхоана къематдийнахьа вайца болба ялсмален чу. Дала ше кхоана къематдийнахьа жожагӀатен цӀер чу бӀарга ма байталба вайна царех саг. Дала ше вай ноаной, вай дай кхетам боацаш лелаш бараш, царна кхетам лолба. Укх дунен чу Дала цар са дӀаэцалахь, уж дина тӀа хьатӀаберзаболаш, уж даькъала хургболаш, Дала кхетам лолба царна. АллахӀа ше вай хӀама лораде тавфикъ вайна лолда. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم فك قيد إخواننا وأخواتنا في كل مكان، وردهم إلى أهليهم سالمين. اللهم احفظ المسلمين، اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وأقم الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.